Ib tsoom me phooj ywg, thaum uas peb niam peb txiv yug peb sawv daws los, ces peb zoo nkaus li daim ntawv dawb no, peb yeej tsis tau sau ib yam dab tsi, thiab peb yeej dawb huv si zoo li daim ntawv dawb no xwb. Thaum niam thiab txiv lawv yug tau peb los, lawv mam li qhia peb los xyaum hais lus, xyaum ua neeg zoo, los mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm txawj kawm ntse. Zoo li daim ntawv no, yog hais tias koj xav kom daim ntawv no nws muaj cov ntsiab lus zoo, ces yuav tsum yog koj tus kheej ua tus sau kiag, es cov ntsiab lus uas zoo zoo thiaj li yuav nyob rau hauv daim ntawv no. Ho yog koj tsis los xav tsis los sau cov ntsiab lus zoo zoo, es koj lam tau lam sau xwb, ces daim ntawv uas dawb paug no nws yuav dhau mus ua ib co ntsiab lus tsis zoo los yog tsis muaj qab hau dab tsi li lawm. Yog li ntawd, peb ua neej nyob ces yeej zoo nkaus li daim ntawv no thiab. Yog thaum uas koj tsis los xyaum hais lus zoo, koj tsis los kawm kev paub, koj tsis los ua ib yam dab tsi li, es koj cia lub neej txhua txhua tsav txhua yam hauv koj lub neej los cuam tshuam, es koj yeej tsis hloov pauv koj tus kheej kom nws mus rau qhov zoo, es koj yeej tsis xaiv yam zoo los ua, ces ib hnub tom ntej no koj lub neej yuav hloov mus rau yam uas tsis zoo, zoo li daim ntawv uas koj yuav sau cov qe lus ntawm no, seb koj yuav sau zoo los sau tsis zoo, ces yog nyob ntawm koj tus kheej txiav txim. Kev ua neej los zoo ib yam thiab. Yog koj xav tau lub neej zoo, ces yuav tsum yog koj tus kheej ib leeg txiav txim xwb, tsis muaj leej twg yuav txiav txim tau rau koj lub neej hlo li. Txawm leej twg yuav xav kom koj lub neej zoo npaum li cas, tab sis yog koj tus kheej tsis kam los kawm, yog koj pheej tsis kam los hloov, es koj cia li lam nyob ntsib dab tsi los ua dab tsi, ntsib yam twg los ua yam twg, kev hais lus los koj tsis xaiv lus hais, kev ua neej los koj tsis xaiv kev ua neej, ua dab tsi los koj tsis saib tom ntej tom qab tag mam li ua, ces thaum ntawd koj lub neej nws yuav mus tsis tau li koj lub siab xav. Yog li ntawd, ib tsoom me phooj ywg, peb txhua leej txhua tus yuav tau xaiv yam uas zoo zoo kom peb thiaj li zoo li daim ntawv uas tsis tau sau ntawm no, es thaum peb muab sau tau es nws thiaj li yog ib co nqe lus uas zoo zoo, es lwm leej lwm tus thiaj li xav los nyeem daim ntawv no. Es nco ntsoov peb sawv daws yuav los xyaum ua yam zoo thiab yuav los hloov pauv peb tus kheej kom ib hnub peb tus kheej muaj muaj nqis zoo li cov ntsiab lus uas zoo zoo uas peb yuav sau rau hauv daim ntawv. Ua tsaug ntau ib tsoom me phooj ywg tseem los koom mloog kuv thaum pib los txog rau thaum xaus, thiab tsis txhob hnov qab share kuv cov lus no mus rau koj cov phooj cov ywg los yog share rau koj tus hlub kom peb sawv daws los hloov pauv peb tus kheej, kom daim ntawv uas dawb dawb peb txhua leej txhua tus muaj ntawd es kom peb sau tau lo lus zoo, peb sau tau cov ntsiab lus zoo, kom peb tus kheej dawb huv ua leej niam leej txiv yug thaum peb mos mos liab los es peb tsis tau muaj ib yam dab tsi li, es kom peb hloov mus ua yam zoo, es kom peb lub neej thiaj li yuav zoo mus ib txhiab ib txhis. Ho ib tsoom me phooj ywg, ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Nyob zoo nej sawv daws.